Ayan po. Oh. Ilong. Ito kami sa may bahay na bato. Ilong. Sa may Luna Beach. Ilong, lola, ilong. Ayan po. Ay, galing yung aglang. Ayan. Kambal, oh. Ilong. Ayan po kami. Si Kambal. Oh. Ilong, off. Galing na ilong. Ayan. Halika na dito. Tayo. Po. Mang, baba na, Mang. Kakain mo na. Ilong. Ay, sungki ang ngipin mo. Sungki ang ngipin. Ilong. Yabang. Yung Yabang. Oy, sorry. Ganun lang, happy lang. Oh, Jared daw, ay sorry. Ay, na dito Kambal. Ay, na Kambal. Ay, galing. Ay, na dito, Jelly, ba tayo masa? Kung gusto niya yung Aray. Buto-buto na kasi si kuya mo ba? Oo. Halika dito, dali. Ay, habang din. Ay, ilong din. Grabe, ay, habang din. Ilong. Ayan. Ay, okay. Po. Oh. Ayan po kami. Ay, ilong. Ayan po. Oh. Ilong. Ay, ang galing. Ay, yaman na. Sige, nailong ka na. Ay, akyat pa? Ay, akyat pa si Kambal. Ay, sige, yabang mo ha. Akyat ka ba? Ayan, si Kambal, oh. Iya. Oh. Ay. Ay. Oh. Yabang. Ala, gumabang na. Sino na dito? Bilisan mo dyan, no picture. At baba na tayo, malaglag na. Ops. Ops. Oh, Kambal. Oh, tara na.